malih pisan, kapertama durusang saking Banjar utawi Désa Adat Marga Sengkala. Mapuntawa titiang matur ring Ratu Ida Dané Krama Bandar Mas, pamucuk krama lanang, dikdis rauh pajuruan. Jagi pacang ngayah nebengan jeng tata duéné. Riantukan sesuunan. Sané nénten mapuput utawi nénten makamelan, mangda sesuunan kari mapurwa daksina pisan. Taler pakéling titiang, nika polih Ratu Dalem Ungit. Saya. Pakéling saking tiang adat dulu. Saya. Nih, nih. Ini kan dong, ini ada nonton kan tadi kan besok baru nih. Duaning mangkin sampun tedun Ratu saking Désa Adat Bedulu. Mangdané sida ring sida siaga ring ajeng, jagi nedunang ping kalih munjuk sesuunan mapurwa daksina. Sané durus, tedunan dumun Kala Ratu Sang Hyang. Terus punika wau Ratu Wagajik ring pamargin Ida. Upacara dia deh. Diajeng sami. Kan sok akéné upacara kéné dumunan. Mangkin sasampun Ratu Jero Agung, durus sesuunan saking Désa Adat Bedulu. Oh, indayang upacara jejer kalih nggih, jejer kalih. Indayang jejer kalih. Harus dua. Jero, jero, jantos dumun. Panjangnya nggak tahu. Segini aja dulu. Tadi kamu niki mantan. Désa Adat Uan Ayu Mas. Oh, mriki, mriki, mriki. Ini jantan, ini jantan. Mang Ajis sudah ke dalam. Taler pamuputian risampun wusan sesuunan sami jangkep sesuunan Désa Adat Wanayu Mas. Tur parekan mangda ledang malih jebos nyanggra sesuunan, puput sesuunan mapura daksina. Upacara baris dua masih baris dua. Ya, jang baris dua. Baris dua, baris dua. Tepung, anggiang hubungan Ida Betara Pura Samuan Tiga. Ayo, coba apa? Sasampunang jangkep sesuunan sarwa bunga ring Désa Adat Wanayu Mas. Mangkin sesuunan tepung lan lawa sami, sami kaba ring mriki ring Pura Samuan Tiga. Sareng-sareng sami upacara. Sareng-sareng sami. Depet kalih, depet kalih, Riko. Sareng-sareng. Ledayang Ratu Lawa Ratu Gedé, puncak Ratu Gedé Marga Minu, ping kalih Ratu Wulan Ratu Agung, sida nika kapidartan dadi tedunan. Masandekan punika santunan katedunan, durusang masandekan malih jebos wénten jagi center. Ring semeton parekan sareng sami sané nénten magamelan utawi nénten mamunut, ledang mangda siaga-siaga mamunut. Nyiagayang tedun, jagi anggiang hubungan Ida Betara sareng Pura Samuan Tiga. Pangawin ring Ratu Samuan Tiga ledang mawali dumun mawali. Pajeng, pajeng dumun. Sesuunan Ratu Gedé, kalau Ratu Wulan mana pajeng dumun. Pajeng dumun, pajeng, pajeng. Kejaba san iki? Hah? Kejaba. Kejaba. Masa anu, Pak? Terus, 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 maju, terus, terus, alon-alon, panjang.